Kuaze sasán iha uma laran la salva, tanba husi udan ne'e rezulta rai monu no taka tomak uma laran, ho nune'e vítima sira la konsege salva sira-nia sasán uma laran. Natalia Martins Madeira haktuir momentu udan rai monu derrepente hodi taka tomak sira-nia uma, no obriga nia tenke halai sees ho labarik na'in-rua. Sasán uma laran la hasai, maibé roupa, maibé halai ba ois-loron de'it mak sai. Buat hotu la foti, sanan, bikan, kanuru, pokoknya buat uma laran la sai tomak. Hanesan sai de'it mak labarik ami na'in-tolu de'it. Maibé sasán husi de'it, yang penting ami na'in-tolu sai iha liur. Rai monu derrepente de'it atu suru iha liur mós la biban ona. Maibé halai tama mai kan ami na'in-tolu atu sai sees de'it ona. Sasán husik de'it ona, tanba hasai mak labarik na'in-rua. Se la hasai karik labarik bele mate laran, só se la ha'u mak mate uma laran. Estadu tenke haree, tanba ha'u la'ós ema badiu ida. Agora se ha'u-nia uma ne'e maka rahun, ha'u atu bá hela iha ne'ebé? Ne'ebé se la hakarak lakohi maka ha'u-nia uma ne'e rahun, ha'u tenke mate hamutuk ha'u-nia uma. Ha'u labele sai ona, ha'u sai, ha'u atu bá hela iha ne'ebé? Ha'u lori ha'u-nia feen-oan sira bá hela iha ne'ebé? Uma mak, ha'u-nia osan simu mak, osan mak halo tiha uma ne'e. Agora ha'u atu bá halo tan uma iha ne'ebé? Xefe Suku Manleu Jacob Soares informa, iha Suku Manleu kuaze iha aldeia lima mak nia uma hetan estragus tanba impaktu husi udan refere. Autoridade lokál ne'e mós informa ona ba parte governu, maibé seidauk iha resposta. Agora oinsá atu ajuda povu sira-ne'e. Tanba kejadian ne'e iha normál ho, ne'ebé perigu liu. Perigu liu hanesan ita haree katak agora ne'e iha sasán tomak iha uma laran la hasai. Ois-loron tomak de'it, sai ois-loron ho roupa de'it. Roupa troka buat hotu la hasai. Ne'ebé oinsá ami atu husu fó-hatene ba ajuda husi ekipamentus kona-ba sosiál, atu fó emerjénsia ruma kona-ba ida-ne'e. Horisehik dia 29 iha oras tuku 3 resin, udan boot afeta uma kain neen mak estraga, sasán barak rahun. Sira sai ho roupa ois-loron, ne'ebé ha'u husu ba diresaun relevante husi MCS nian tenke ajuda lalais, rekua lalais komunidade sai ba rai-maran tanba sira agora hela fatin no mós toba ho sasán atu uza nian laiha. Ne'e mak ami hakarak para hodi asesu ida lalais, hodi ajuda lalais ba ami-nia komunidade ne'ebé mak afeta daudaun udan boot horisehik nian. Sasán ne'ebé hetan estragus mak hanesan sasán uma laran, dokumentus, inklui osan ho motorizada. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.